once again. Belum, yuk. Ai, beli lauk. Kalu cak warung lah tutup galo. Belum ado duit. Ayo, anu ni, yuk. Nak lebaran buntu nian ini. Kito nak meli ayam lagi dak pacak ni. Oh, bae, yuk, buntu jugo ni. Benar tu, kau ni. Caknyo begawe terus. Begawe cukup, dak cukup, cak itulah. Sepanjangan. Sudahlah, kito ke depan dulu, kalu bae ado lokak. Ye. Cak iyo lah ayam. Tengok, eh. Ayam, Kak? Berapo ayam, Kak? Murah, Kak. 55. Bang Leon. Murah itu, Kak. Emang balik sinilah kami ni, Kak. Dagingnyo ini nah, jingok kamu nah, pahanyo nah, jingok nah. Oh, nah, buritnyo nah, kamu jingok. Ayam daging. Kami makin nyari daging kan buritnyo. Kalu kamu nak jingok bahannyo nah, jingok nah, bahannyo nah. Ajo lah, Kak, besok lebaran, Kak. Berapo dak kurang lagi? Oi, sudah net, Kak. Oi, Kak. Pembelian raja, mano kurang? 215 bae, Kak. 215 lah belum. Ah, 55 sudah net itu. Bae, Kak, kasih lah, Kak. Pengenan meli, jual modal bae, Kak. Oh, itu murah, Dek. Ini pulo, kau jingok nah. Nah, ayam betino betelokan pulo. Angkonyo mahal. Kami balik sini lah. Iyo, Kak. Wajar, ini kan betino, betelok. Kalu rugi, yang lanang be. Kalu betino 55 kan, Kak? Ah. Yang lanang be kami beli. Ai, banyak lanang pulo. Nak yang lanang pulo? Iyo. Biarlah dio dak betelok. Iyo, oh, ini biarlah. Kamu betino. Kamu bujangan galo kan? Normal. Normal kami, Kak. Ya sudah, aku ambek kamu yang anu ni. Ui, saronyo, Dek. Kak, yang lanang, Kak. Ah, ya, aku sarong nangkepnyo. Ah, enteng nian, Kak, ini. Enteng. Oh. Wah, ini nah, kau tambahin nah. Wah. Kurang dikit, Kak. Kami ni malah. Pembelian raja, ya. Iya, jangan itu, kamu. Aku njuk harga modal be, daripada kamu lamo nawar-nawar, 40 lah. Yang betino tadi 55, 40 nah. Cari ke yang lain dulu, Kak. Kalu be ado yang berat, Kak. Nak yang berat nian kamu? Iyo, Kak. Tolong. Nah, nah, lanang berat nah. Kamu pegang lah dulu nah. Nah. Duit kau be. Katek jugo duit, buntu aku. Tidak ngerti. Kau lah ngomong, kau lah ngedil tu. Kak, bebek be. Bebek. Lah, kamu baco dak aku jualan apo? Kamu ni nak beli apo idak? Dak tejingokan baco ni tu kami tadi. Dak tejingok, dak tejingok. Yo, setidaknyo kamu jingok, ado dak bebek? Sudah, Kak, dak jadi be. Oh, kamu ni yang ngolah ke? Jok, ngapo kau dak jadi beli? Jok, kito ni buntu. Itulah kau mau nyari bebek tu. Ai. Ai, kau ni awak buntu banyak alasan. Dak apo-apo lah, Jok. Jok, aku tadi dak sengajo megang burit ayam itu. Jadi? Apo tu? Ai, boleh lah kau ni. Oke, lari, lari, untuk mamang ini.